kõik ja kõik kuidagi mööda lööb rütmist. Mõnikord loen ja kuulan oma sõnu ja mõtlen, kes kurat need valmis on trükkinud. Mõnikord ma pole päris ise ja muutun närviliseks. Teinekord mõtlen, mis kurat see on, mis tegi mu niivõrd äkiliseks. Äkki see ongi see, milles nii elan sees, mis juhib mu emotsioone, kui keegi on pähe mulle valanud külma vee. Mu kodu ja tüübid on, mida mu peast ei teisalda. Kõik on siin, kõigile toeks üksteise ees seisavad. Vahel olen seda nii pikalt soovinud, kuid polegi lihtsalt proovinud siiani. See ikka poob mind, las nüüd kõigini voolab looming. Kõik on janused, koos raskustele vastu astume. Elu on etendus, kus kummardusega me lahkume. Meil kõigil on üks unistus täida. Me kõik peame läbi raskuste käima. Ja tähtis on, et me ümbritsevad hoiame. Ja tähtis on, et see ei valus unustusse. Mõnikord olen nii mõtlik ja mõtlen, mis meist nüüd saab. Kuid ütlen nii ja ma õpin, mis on jällegi tõusta maast. A mis pole tehtud, veel saab tehtud, nüüd siis rohkem loodan. Olete meid toopelt oodanud, rohkem usku meisse koondab. Trampides üleme pealt sändis kõigepealt hoopis loogu. Ja kinnitan väravad neile, kellega kõik selle teieni toonud. See, millega siiani tegelenud olen, jäänud kuidagi koormaks mällu. Kui elus on õige proovida kõike tirinaga riskid ellu. Ükskõik kuhu mu tee viib, ükskõik kui täppiga tabasin. Aga ei unusta tüüpe, ei iial oma koduteed tagasi. Teen kõik selleks hea, mida viimseni lihvid oleme tahtnud me. Jääks te kõrvu kõlama see, kui me siit lahkume. Meil kõigil on üks unistus täida. Me kõik peame läbi raskuste käima. Ja tähtis on, et me ümbritsevad hoiame. Ja tähtis on, et see ei valus unustusse. Mõnikord olen nii mõtlik, vaatan tõtt oma kuradiga lõplikult. Aga nüüd on midagi mul õpikus emaldan vana, millest olen ehk õppinud. Enam ei tea, kuhu vaadata, mida ja kuidas keda sinna kaasata. Ja seepärast teid ma pean selle, mis hiljem ehk enam pole saadaval. Kuulen tõukavad tuuled, kaua mul veel õpivad huuled. Laul ma unustan enda juured, ausad nägemata ka suuremat taustad. Tänane päev on varem eilne ja nii ma ette ei näinudki. Mille kuradi pärast ma lihvisin asjad seekord niivõrd täiuslikuks. Võtan siit, et lisada sinna, lõputult ootan minagi. Jooksun edasi tagasi ja see teinud minuga on midagi. Meil kõigil on üks unistus täida. Me kõik peame läbi raskuste käima. Ja tähtis on, et me ümbritsevad hoiame. Ja tähtis on, et see ei valus unustusse. Ja ikka veel mõtlen neist asjadest ma. Ja mitte kunagi ei taha unustada. Ja ikka veel mõtlen neist asjadest ma. Ja mitte kunagi ei taha unustada. Ja ikka veel mõtlen neist asjadest ma. Ja mitte kunagi ei taha unustada. I'm not afraid. Yeah, Take a stand. it's been a ride. Everybody I guess I had to go to that place to get to this one. roll together. Now some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. I'll get you there. You can try and read my lyrics off of this paper before I lay 'em, but you won't take the sting out these words before I say 'em. Cause ain't no way I'm gonna let you stop me from causing man. When I say I'm gonna do something, I do it. I don't give a damn what you think. I'm doing this for me, so fuck the world, feed it beans. It's gassed up, everything's stopping me. I'ma be what I set out to be, without a doubt, undoubtedly. And all those who look down on me, I'm tearing down your balcony. No ifs, ands, or buts, don't try to ask him why or how can he. From infinite down to the last relapse album, he's still shitting, whether he's on salary, paid hourly, until he bows out or he shit just bows out of him. Whichever comes first, for better or worse. He's married to the game, like a fuck you for Christmas. His gift is a curse. Forget the earth, he's got the urge to pull his dick from the dirt and fuck the whole universe. I'm not afraid, I'm not afraid to take a stand, take a stand. Everybody, everybody, come take my hand, come take my hand. We'll walk this road together through the storm, whatever weather, cold or warm. Just letting you know that you're not alone. Holla if you feel like you've been down the same road. Shit and cut the crap. I shouldn't have to rhyme these words in the rhythm for you to know it's a rap. You said you was king, you lied through your teeth. For that, fuck your feelings. Instead of getting crowned, you're getting capped. And to the fans, I'll never let you down again, I'm back. I promise to never go back on that promise. In fact, let's be honest, at last we laughed. CD was aired, perhaps I ran them accents into the ground. Relax, I ain't going back to
to that now. All I'm trying to say is get back, click back, clap. Cause I ain't playing around. It's a game called Circle and I don't know how. I'm way too up to back down. But I think I'm still trying to figure this crap out. Thought I had it mapped out, but I guess I didn't. This fucking black cloud still follows me around, but it's time to exercise these demons. These motherfuckers are doing jumping jacks now. I'm not afraid to take a stand, take a stand. Everybody, everybody, come take my hand, come take my hand. We'll walk this road together through the storm, whatever weather, cold or warm. Just letting you know that you're not alone. Holla if you feel like you've been down the same road. And I just can't keep living this way. So starting today, I'm breaking out of this cage. I'm standing up, I'ma face my demon. I'm manning up, I'ma hold my ground. I've had enough, now I'm so fed up. Time to put my life back together right now. It was my decision to get clean, I did it for me. Admittedly, I probably did it subliminally for you, so I could come back a brand new me. You helped see me through, and don't even realize what you did. Cause believe me, I've been through the ringer, but taking too little to the middle finger. I think I got a tear in my eye, I feel like the king of my world. Haters can make like bees with no stingers and drop dead. No more beef flingers, no more drama from now on. I promise to focus solely on handling my responsibilities as a father. So I solemnly swear to always treat this group like my daughters and raise it. You couldn't lift a single